an unnekvet kantved e teuas a-benn ar fin amzer ar stabiladurioù. An dachenn gounezet hag anveet gant an daou du a voe stabilaet. War an tu milourel e savas ur rouedad kreñvlec'hioù evit diwall an harzoù. Deus tu Breizh, baronezioù galloudus en em unanas hag a savas plasoù kreñv evel e Dol, Felger, Gwitreg, Kastell-Briant, Klison. Gwitreg a oa un darn eus ar gouriz difenn. Lakaomp gouriz difenn a zo ur skeudenn vat. Evit kompren mat penaos e oa un afer tric'horn ma peus c'hoant àr dachenn Breizh aveit krouañ ur sistem difenn talvoudus hag efedus aveit aveit dachenn Breizh. Dija deut e oa ur c'hastell koad, un tamm pelloc'h, hag àr-lerc'h eo bet implijet ar c'horr amañ aveit sevel ur c'hastell hag ivez evit kaout ur panorama sell bras war an endro tro-dro. Ar marevezh peurc'hus-se evit doare a voe merket gant meur a argadenn. Evel ma c'hoarvezas e Felger, ur gêr a goñvers e kroaz-hent Breizh, Normandi hag ar Maine. La ville de Fougères attire hardie de convoitise. Rapport qu'est bel et bien situé au carouge de plusieurs grandes routes de commerce. Les bonnes gens, ils venaient à Fougères pour magasiner, sans vendre des choses, sans acheter des choses. Fougères, c'est une ville riche, vraie conséquente au Moyen Âge. Elle se grâce à la fuserie de tel et de drap, ventieux pour tisser des voiles de bateau. À l'origine, le château, c'était un éperon de roche chaumé dans le mi-temps d'une varvassière qui avait de liao tout alentour, le Nançon, comme de juste, la rivière qui coule à travers Fougères et qui se brive dans le Couesnon. Et pédam sur l'éperon de roche là, on chaumit un premier château de bois. Ce premier château de bois fut mis à bas par Henri de Plantagenet en 1166 quand il s'en vint faire ses conquêtes de Bretagne. Et Raoul II de Fougères, le seigneur de Fougères, fut chaumé un nouveau château, ben plus massacre, ben plus greux, ben plus solide. Il fut chaumé en roche, en pierre. Et dans le coup, il était imprenable. Dans un premier temps, on peut causer de l'avancée, où les tours qui sont chaumées au devant. Et puis ensuite, il y a la barbacane, qui est un petit capard d'air pour défendre la pièce un peu plus faible du château. Et puis il y a la grande haillée castrale, vraie conséquente, 2 hectares, où qui avait dans le temps les endroits de vie, où la salle d'assemblée, la loge pour la rote penale, les cuisines et la chapelle pour prier, comme de juste. Et puis par derrière, un peu plus lingue, on eut un bastion. Un bastion qui est accessible d'où une poterne. La poterne n'existe plus à cette heure, mesdames, on peut encore vaille dans les murailles un nus, une porte qui reste dans le vide. Ventieux qu'on pourrait comparer la ville de Fougères à un livre d'histoire ou ben un motieu d'architecture médiévale militaire du XIe au XVe siècle. Evit kreñvaat al linenn difenn e voe krouet plasoù kreñv nevez, evel e Sant-Albin an Hiliber e 1225. Le château de Saint-Aubin-du-Cormier fut bâti par Pierre de Dreux. Vitreux et Fougères avaient déjà leur château. Leur château. Et ça fut une défense de pu sur la sépare des marches de Bretagne à Soulère. Et durant un couple d'années, ils firent toutes les murailles et ça te déjà un vrai château fortifié. Le duc donnait des draps aux gens qui voulaient bien venir à Staubin. Ils pouvaient venir sans payer la taille. Ils pouvaient rasser du bois dans la forêt. Ils pouvaient avec de la litière. Ça te des avantages pour les siens qui venaient au Grand Staubin. Du coup là, la ville forcie, seblussi. Goude marv an dug Yann III eus Breizh, marvet hep pennhêr ebet e 1341, e savas ar goulenn war e hêrezh. Brezelerezh Breizh zo unan da an tammoù kentañ zo bet er brezel Kant Vloaz. Ar Frañsizien o deus harpet unan da an dud a oa e kevezerezh evit an tron hag ar Saozon deus harpet, zeus harpet egile. Alors, dav e lavaret piv eo. Da tu e oa da, da a-du gant ar Frañsizien e oa penaos Jeanne, Jeanne a Penthièvre. Jeanne a Penthièvre a oa e penn er gabalenn en tu a oa tu an noblañsoù uhel. Ha da, da tu all e oa Yann Vontfort. Ha Yann Vontfort oa ket da saout ar vro e gwirionez. Sellet a vije un tammig a-bell da c'hountañ gant noblañsoù uhel ar vro. A-benn ar fin, gant ar familhoù bras, eus bet savet brezel da, da, da sikour Charlez Bleiz. Charlez Bleiz a oa pried da Jeanne Penthièvre. Ar brezel-se zo kaset distruj drast penaos penn-da-benn 20 vloaz, 20 vloaz a renk, hag Gwerann a zo bet marteze a c'hornad fealañ da, da, d'ar Vontforted, penn-da-benn ar brezelerezh Breizh. D'ar poent-se, ne oa ket mogeri difenn. Eus bet urzhiet gant Yann a Vontfort, a oa perenn war ar vro, e vefe savet mogeri difenn ha diwar ar poent-se e krog al labourioù evit sevel mogeri difenn e Gwerann. Goude, e 343, oa ket deuet a-benn Gweranniz da sevel mogeri difenn c'hoazh. Hag giz-se eo bet lakaet o c'hrabanoù war, war kêr Gwerann gant penaos Charlez Bleiz. A-benn ar fin, n'eus ket bet graet distruj bet. Deuet int mistri war ar gêr ha mat pell zo. Buan, kerkent goude, oa deuet Jean Vontfort, perenn penaos, mestr war gêr. E-pad an 20 vloaz ma padas brezel an hêrezh e tremenas kêrioù an arzoù eus an eil dorn d'egile hervez an aloubadegoù hag an emgannoù. Mont a reas al linenn bevenn da vezañ fiñvus ha distabil. Kement lec'h er c'huzh-heol bras a zeuas da vezañ ur gwir dachenn emgann. Amzer ar marzioù en drouziwezh e oa.